Loron di'ak ba maluk sira hotu ne'ebé mak agora daudaun asiste hela Tatoli Atuál ba iha edisaun ohin loron nian. Di'ak maluk sira, atu relata ba ita-boot sira katak iha sala kontrolu sentrál ninian iha Bebonuk, Prezidente Konsellu Jerál Kabel Submarinu Timor-Leste no atuál Ministru Transporte no Komunikasaun, Enjeñeiru Miguel Marques Gonçalves Manetelu, hamutuk ho nia ekipa tékniku hala'o hela teste ligasaun internet ho Vocus ne'ebé liga diretamente Timor-Leste no Austrália. Ohin ita lansa trial ne'e ba liña governu nian. Ita seidauk fó ba operadór sira. Ita hakarak haree semana ida, semana rua haree took nia velosidade, nia laténsia ne'e oinsá, hodi ita haree. Depois, semana hirak tuirmai ita bele fó ona ba operadór sira, no mós ISP, para sira atu trial hotu. Trial ne'e ita koko agora. Ita espera katak ida atu tama ba merkadu ne'e, lansamentu ida tama ba be komersiál nian ne'e, bele antes Marsu. Mas ita, agora ita ho trial ne'e, ita haree, para depois, sambil trial, ita halo preparasaun lubuk ida para atu tama ba, ohin ha'u temi kona-ba konsulta públiku kona-ba presu sira iha merkadu. Ne'e la'ós de'it merkadu iha Timor, mas merkadu iha rejiaun. Para depois, kuandu ita dehan lansa ba komersiál ne'e, ita preparadu ona. Ne'e sei jere husi CTLP. Ya. Estrutura CTLP ne'e, orsida iha de'it diretór ezekutivu ita, maibé nia Konsellu Jerál ne'e membru governu. Konsellu Jerál ne'e husi membru governu na'in-tolu, ha'u rasik, MP, ho Ministra Finansas. Ha'u kebetulan sai hanesan prezidente Konsellu Jerál. Mas tutela CTLP ne'e tutela ba MECAE. Ita, hanesan ha'u ko'alia beibeik iha 2011 ka 2012, ita-nia polítika iha kuartu governu, atu ba kintu governu, ita liberaliza setór telekomunikasaun. Ne'e katak polítika ne'e klaru. Ita liberaliza ona ne'e katak buat kompetisaun iha merkadu. Agora, se ita sira kompete mak balu mate ne'e kestaun ne'e buat natureza. Ne'e natureza husi kompetisaun maka ne'e. Sira ne'ebé la fó, sei taka. Mas ita hanoin katak labele akontese ida hanesan ne'e. Liuliu ida be Estadu nian ne'e mak labele hamate sira ne'ebé halo bisnis iha ISP ho operadór sira. Ne'ebé ita-nia polítika ne'e klaru. La'ós foin polítika ida liberaliza setór komunikasaun ne'e la'ós foin agora, mas dezde kuartu ba kintu governu. Bom, kualidade, ita, natureza ne'e buat seluk ida. Kuandu iha dezastre ruma, natureza, tanba natureza ne'e ita la kontrola, loos, ne'e só Maromak. Mas ita atu ko'alia loos nia kapasidade. Austrália rezerva ba ita, rezerva. La'ós nia atu mai hotu, nia mai kan tenke sosa kan. Agora, nia rezerva ba ita ne'e 13.5 terabit. Tera, la'ós giga. Agora, mas os 13.5 ne'e depende ba ita-nia nesesidade merkadu. Sira hakarak sosa hira. Operadór sira hakarak sosa hira. Mega hira, giga hira. Mas se sira nesesidade boot, ita mós sosa, tanba ita tenke sosa husi Austrália. Rezerva ba ita ne'e katak se imi presiza barak, bele sosa ba. Mas se sira presiza merkadu, nesesidade merkadu ne'e uitoan, ita mós sosa uitoan husi ne'ebá. Agora, ba públiku, ne'e kan tenke liu fali husi operadores, ou ISP sira, loos ne'e. Operadores ne'e mak sira be, além de fornese internet, maibé iha mós mobile. TT, Telmor, Telkomcel. Se sira hola uitoan, sira com certeza fa'an ba públiku mós buat ne'e uitoan, depois ema hadau malu de'it buat ki'ik-ki'ik ne'e, buat ne'e sei neineik nafatin. Bom, NCP 8, NCP 8 ne'e, dezembru agora remata. NCP ne'e National Connectivity Project. Projetu Konektividade Nasionál. Ba dala ualu ne'e, postu hotu iha Timor laran tomak sei konektadu ho fiu fibra. Kuandu ita temi ona iha postu, signifika iha dalan mak iha eskola, iha sentru saúde, iha klínika, sede suku sira. Ne'e fiu bele tama ona. Depende ba agora sira atu uza ka lae. I ha'u hakarak mensajen dala ida tan ba instituisaun governu nian, instituisaun públiku. Uza liña governu nian. Di'ak liu uza liña governu nian. Tanba akontese iha fatin balu, ami iha aeroportu. Ezemplu aeroportu. Imigrasaun uza liña ketak. Alfándega uza liña ketak. fiu fibra ne'ebé governu nian iha ne'ebá, hein loloos sistema be imigrasaun ne'e konekta de'it ba iha ne'ebá para depois responsabilidade EMTC. Mas agora se sira liña ketak, dala ruma ema hakilar ami EMTC, mas sira uza liña ketak ne'e. Ami sira sosa banda larga ne'e ba fali. Ida estadu nian agora fornese Garda-Mór. Liu standardizasaun Garda-Mór mak hetan. Mas agora ho ohin trial ne'e ne'e, estadu nian uza ona be CTLP nian. Tanba ita hakarak koko. Ho, komesa ohin ba oin uza ona be CTL, ida fibra ótika ne'ebé mai uza Austrália ne'e. La sosa ona husi Garda-Mór. Bainhira mak lansa loloos? Ne'e ohin hatete antes marsu. Antes marsu, ya, tinan oin. Ya. Teste ida-ne'e reprezenta pasu signifikativu ida ba oin hodi hametin infraestrutura dijitál nasaun nian no velosidade husi konetividade internasionál. I bainhira operasionál ne'e funsiona ona, ligasaun ida-ne'e sei hein katak atu hadi'a komunikasaun, apoiu dezenvolvimentu ekonómiku, no mós habelar asesu dijitál ba komunidade sira iha Timor-Leste ou Timor laran tomak. Husi CTL Bebonuk, Digna Serrão, Francisco Soni, Tatoli. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.